Sultan, ĉu jen vi diri via dio? Kaj hodiaŭ mi iras al la kvartalo Hurstville, kiu estas en la suda parto de Sidnejo. Ĝi estas eble 30 minutoj sude de kie mi loĝas, kaj mi renkontiĝos tie kun mia edzino kaj du el ŝiaj amikoj, kaj ni simple kune manĝos kaj faros kelkajn aferojn. Mi vere ne scias kion ni faros, sed mi pensas, ke ĝi estus bona ideo se mi simple prezentus Sidnejon al vi ĉiuj por tiuj, kiuj loĝas ĉi tie en Sidnejo. Verŝajne vi pensas, ke ĉi tiu filmo estas iom stulta, sed mi ne scias, kaj vere mi pensas, ke fek, mi ne povas vidi min. Kio okazis? Tie la lumo subite ŝanĝiĝis kaj la kamerao ne ŝatis ĝin. Do, jes, mi nun iras al la stacidomo kaj poste mi kaptos la trenon al Hurstville, kaj mi ne scias, kio okazas. Ni simple vidos. Ni iros tien. Mi simple parolos pri kelkaj aferoj, kiuj okazas en mia vivo lastatempe. Do lundnokte mi iros al nova laborintervjuo. Ĝi estas tre fore de kie mi loĝas. Por tiuj, kiuj spektis miajn antaŭajn videoblogojn, vi ja scias, ke mia nuna laborejo estas eble 5 minutojn for piede de mia domo, kaj ĉi tiu nova laborejo estas eble 2 horojn for per trajno, sed la salajro estas multe pli alta, sed mi ne certas, ĉu mi vere volas preni ĝin aŭ io, sed mia estro estus mia malnova estro, kaj li estis bonega homo, sed mi ne scias, kion mi devas fari, ĉu mi volas havi la novan postenon aŭ ne. Do mi simple iros tien kaj vidos la lokon, mi supozas, kaj eltrovos vere kiom da tempo mi bezonas por atingi ĝin. Fek, la bodoj estas tre laŭtaj. Kaj la dua afero estas, ke preskaŭ ĉiunokte nun mi devas studi Esperanton, mi devas studi la skribitan ĉinan aŭ skribatan ĉinan, mi supozas. Kaj ankaŭ nun mi studas la skribatan hispanan, ĉar mi volas helpi. Silentiĝu. Ĉar mi volas helpi la novaj Duolingo lernantoj, kiuj venos el hispanaj landoj, kiam pretiĝos la hispana kurso, la Esperanto kurso por hispanaj parolantoj. Do kaj ankaŭ mi devas studi komputilojn kaj komputiladministranton, ĉar mi devas ĉiam plibonigi mian scion pri tiu fako. Do estos multege da temoj, kiun mi devas studi, kaj vere mankas al mi la tempo por fari ion ajn lastatempe. Ne ha. Do nun ni simple estas ĉe la okulisto, ĉar ili volas aĉeti novajn okulvitrojn, kaj mi simple ĝenas ĉiujn, ĉar mi ne ŝatas esti ĉi tie. So you found anything you want to see? Not really. You know you're getting famous now. Take a car. I'm trying to get the gray hairs. Hey, what are you doing? Mi faras nenion. Don't do the absolute. Mi faras nenion. Ignore min. Oh, wait, I have the house phone card. Oh, yeah! Fek, mi estas belega! Kiel belega mi estas! Mi ĵus komencis sangi iomete, kaj mia edzino diras, ke mi devas iri al la necesejo. Rigardu, ĉu estas malbona? Ĉu estas malbona? Mi devas iri al la necesejo, kaj mi ĵus rimarkis, ke mi preskaŭ eniris la necesejon kun mia kamerao enmane. Imagu tion. Saluton al ĉiuj. Mi simple volas uzi la necesejon. Ignoru la kameraon. Saluton! Kiel vi? Vi estas tiel bela, ĉu ne? Ĉu ne? Saluton! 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 Mi aĉetus vin, se mi havus la spacon. Kuniklo, kiam vi rigardas? Mi volas filmi vian vizaĝon. Venu ĉi tien. Hello, ne manĝu la fingron. Mi bezonas ĝin.
ni ĵus estis ĉe la bestovendejo kaj bedaŭrinde ili ne havas anasojn. Pardonu min, Sarah S. sed mi ne povas fari ion ajn pri tio. Se mi atingos 4000 abonantojn, mi ŝanĝos mian haradon al tiu koloro. Do ni nun estas ĉe ĉina restoracio kaj mi ĉiam malŝatas manĝi ĉe ĉinaj restoracioj ĉi tie en Sidnejo, ĉar ĉiam estas tro multe da homoj kaj mi sentas kvazaŭ mi estas tute ĉirkaŭita de aliaj homoj kaj mi ne povas enspiri aeron, sed mi ŝatas la manĝaĵon, do mi simple manĝos kaj ne plendos, mi supozas. Jen mia edzino denove, ŝi ĉiam aperas en mia kanalo. La amikino de mia edzino, ŝi nomiĝas Susu, kaj ŝia koramiko, mi supozas, li nomiĝas Cogs. Li estas Cogsy. Cogsy? Ah, ni ĵus renomis lin al Cogsy. Nun ni estas je la fino de la tago, kaj la amikoj de mia edzino jam foriris, kaj mi kaj mia edzino nun estas ĉe la stacidomo. Kiel vi povas vidi, ŝi estas tie. Diru saluton. Saluton. Kaj mi nun havas stultan rakonton por vi. Mi estas kun, kompreneble, mia edzino kaj... Sidu kun mi, sidu. Mi estas kun mia edzino kaj ŝia amikino kaj ili parolis inter si ĉine kaj tiam hazarde ili turniĝis al mi kaj diris: "Kio estas la angla vorto por laringo, ĉi tiu parto de la gorĝo? Ĝi estas la voĉdona organo." Kaj mi diris: "Nu, en la angla, kompreneble, ĝi estas voice box." Kaj ŝi tiam rigardis la edzon de ŝia amikino kaj tiam rigardis min kaj diris: "Kial li havas laringon videblan kaj vi ne havas?" Kaj kiel vi povas vidi, mi ja havas laringon, ĝi ne estas tiel videbla, mi supozas, kaj tio estas pro la fakto ke mi estas iomete peza, sed mi ja havas. Kaj ŝi tiam kompreneble diris: "Oh, nun mi scias ke estas pro tio ke vi estas tre dika." Kia feka edzino mi havas, ŝi diris al ĉiuj ke mi estas dika viro kaj mi ne ŝi ne povas vidi mian laringon kaj estas pro mia dikeco. Inter ĉiuj el niaj amikoj ŝi vere estas aĉulino. Do jen ĉio rilate al tio, mi simple volas dividi tion kun vi. And so what is that, huh, Kananyo? What's that? Adam's apple, which you don't have. Fuck you. Malfermu la pordon por mi! Manĝu la kacon, malfermu la pordon! Ŝia animo elbrulu el infero! Do, se vi ŝatis ĉi tiun filmeton, ŝatu ĝin, diskonigu ĝin, kaj abonu mian kanalon se vi ankoraŭ ne abonis, kaj mi vidos vin ĉiujn en la venonta filmo. Kaj se vi ne estos tie, mi ŝtelos vian laringon. Kai kiel ĉiam mi volas danki miajn donacantojn ĉe Patreon kaj tiuj estas Alexander Tolfes and Colt Arm, Robert Nielsen, Tommy Lindsley, Sarah S.C. Lupe, Robert Port, Shane Power, Jezet, Nakoslav Shklaev kaj Ludisto. Kaj mi aparte volas diri dankon al ĉiuj el tiuj homoj kiuj lastatempe decidis doni al mi almenaŭ $1 monate. Tio signifas al mi multon. Do dankon al vi, kaj se vi volas donaci al mia kanalo por ke ĝi pliboniĝu estontecen, vi povas per la ligilo sube en mia priskribo.